isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Hello manan papagayam. Kumusta kayon? Sapay kuma taadda kayo iti nasaya at akasasaad kabayatan tingkay panagdengdengag. Ti surat ngayon tay drama ita ket manipod iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Paulo ti probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmet kadagiti rinibo-ribo anasem adumngeg kadagiti drama. Ket pakaragsakak unay tamang ngegan met gayamen dito YouTube dagiti drama amang manggegan iti radyo. No bilang tamapagasatan met ama idrama to'y surat ko, kidawek nga ilinged na kumalatan itinagan a Paulo. Naawis akmed a nagsurat tapno inak ibinglay ti padas ko anak ayan ayat, agingga anang asawa ak. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti ag salaysay. Hello babe, kumusta kan? Okay akla ang mat babe, si Kangay, kumusta ka matditan? Kumusta ti trabaho? Kasi ti Diyos, nasaya ti kasasahad ko dito eh. Kailiw ka nga rudan babe. Uray siyak babe, kailiw ka matan. Umay kamat ngamin pumasyar dito'y balay Nabayagan dyan na odi anagawidam dito eh. Wen nga rod, bayam, tatay mingak tuman ngagpaiso tagpakada iti trabaho. Iti kasta, makapasyarak man rin dita lugar iyo. Katuan kinapudno na, or urayan da kadagiti kakasinsin ko. Kaya't da kakanumanan ang makajaming. Kasta ya. Sige, tayo isa ganaak ti panagawid ko dita lugar iyo, babe. Wen babe, at daak laang dito'y amang ururay kan ka. Agyaman ak, babe. Sige ha, baliwan tantumanin tagsarita. Sumre ka kaminin iti trabaho. Okay, babe. Agan-anad ka ditawan. I love you. Wen, babe. Agan-anada ka talaga para ken ka. I love you too, babe. Bye! Sa dino ti papanam, Paulo, anak ko. Mapanak ijalaw nyo na lang. No kasta, mapan ka manen ijay ayan dadani ka. Wala lang. Kailiw ko matang tinubyak. Mapan kuman mo't sarong karang, tanay. Napayagan asan kami nagkitkita. No apay mo't ngamin adi mo pa umayan ditoy. Nalawa mo't ditoy balay. Mabalin na ti agnaid ditoy, aging ga iti kay kayat na. Naibagak idin day takin ko na nanang. Iso na lang, tayo jay mo't nga ruten ti trabaho na. Kan may isa, lumakay kan bumakit mo't nagiti dadakkel na. Isupay ti may isa adi na mapanawan. Iso lang ngamin ti kadkadwada iti balay da. Sa bagay mo't kit di apay no agkalaysa kayong aminan. Total, nabayag kayo matan nga gayan ayat. Dandan ni sa nga pulo atawan yun sa matan, anak ko. Di kay kadi agapura nanang. Madaanong tulat taray ta. Awan pa ngamin umdas nga urnong ko. Iso adyak pa'y nadakdakamat kinidani ka ti may papaniti panagkalay sa ami. Ay kat kasarita mun atan eh. Mapmapanan titawan, anak ko. No maipapan iti magastos. Awan rumbeng apagdanagam. Tumulong kami kinitatang mo. At dapay ni angkel mo sigurado amang taday jay no ibagakan ko na. Bayan nyo, takasaritak to ni Dani ka may papanitiday tabanag, nanang. Anya nga tan magkalaysatan, Dani ka? Apay, nakasagana ka din ang mangikalay sa kanyak, Paulo. Nabayagan Si kalaang maturo-urayak, babe. Sigurado ka din? At talaga asyak ti kayat mong asawaan? Wan nga, Rod. Ibagak ayaman nga kalaysatan mo sa anak sigurado king ka. Okay. Sige, takasaritak to damamang tinipapang. Maipapan iti day taabanag. Ibagak to ken ka no anya ti ibagada. Sige, Dani ka. Ibagam tungar adagos no anya ti kunada. Iti kasta, maibagak mutten kadag iti dadakkel ko. Wan, iyawag kun to adagos ken ka, apaman ang makasaritak ida, babe. Agyaman ak, babe. Kat kasano, patuluyok nga rodan.
Mabati ka manan dito eh. Katuan anyangay nga rod kat saan tapay mat nga agasawa. Anusak manan ati mabati dito eh. Sa nabalit agkalay sa tanton iti mabihit. Anay tanton nga agasawa, babe. Alawanan. Sige nga rodan. Mapankan, tapno di kakat marabyan. Sapay adayo pa'y ti biyahem. Agan-anad ka iti dalan mong agawid. No kasta, nagpalaon yun man ay anak ta ba kay? Wan lakay. Imawag ka nung amin ni Danica. Adda ka nung napatig apagsaritaan da. Nay, anya ngay nga taday ta ba kay? Hindi, jak amo Amok nga rod kat adda ak mo ditoy. Ambangan mo no imanugutin dagiti dadakkel ni Danica nga kasardan. Iso a pinayaban dati anak ta. Mabali na kasta lakay. Gusto mo gindi tapno makapagkasarda mo tayo. Ay kat urayin ta no anyan to ti ibaga ti anak ta lakay. Sorry, Paulo. Sapay kumata mapakawanak. Apay, Danica. Apay ang naramid mo, ti kastoy kanyak. Apay ang nagpasikog kay ti sa bali. Apay. Sorry, Paulo. Aklunak, basol ko ti amin. Sorry, no nailaw anak iti sa bali. Pakawanak no nagpailuyos ak iti riknak gapo iti nalaos nga iliw ko kan ka. Nagsakit, Danica. Nagsakit. Di mo man lang hinikan ti pateg ti sa kapulo at awan nga yan ayat ta. Paulo. Agaman niya nga rod. At taditan. Talaga siguro asa na dati na ituding para ititunggal maisa. Tasakit man. Ngam ikarikata nga klunan ti kastoy ang nagpanagan ti ayan ayat ta. Danica. No agbayag-bayag kan tumat ngamin kasinsin, anya ngay ita, inun-unaan da kakot nga rudan ti sa bali. Uwan nga rod kasinsin. Diyak nilang nama kastoy ti mapasamak. Urak lakid din no di Danica ti makasawak. Saan mo't gayam? Tanagpasikugmat iti sa bali. Sayang ti sangapulo at awan na panaginayan ayat mi. Ala, bayamon kasinsin. Di mon sayangan ti sangapulo at awan a panaginayan ayat yo. Lipate mon day Danica. Mangsapul kakit din iti sa bali a babae ta ison ti asawaem. Mukas talagang kumakalaka na kasinsin. Talaga ang mga sawak matan. Ngaman yan. Pasaan mo't karot basta-basta. Ay na, nalakalaang dayta no talaga akayat mo kasinsin. Kayat mo tay berukan ka? Ha? Joke. Angaw ko laang matdejay kasinsin. Saan matkit di akontes when no linnumba ti panakiasawa. Patsek, amabiru kam tumatlaang timakuna akapisi tapusom kasinsin Paulo. Apa yan, Maricar? Bigbigat, ngam suyaab kamat asuyaab. Ay, napuyat ak nga rod, ante. Taapay, anya tinakapuyatam. Adda nagiinom dita tersena ni Manang Susan idirabi Nakar-ariwawa da. Iso adyak nakaturturog. Parbangon san idinagawid na. Napan mo kumakinasarita ni Susan Amuna adis oras ng tirabi ngam nagpainom pailaan. Nasapa ak nga rod anapan itay, ante. Napan ko dinamag no asino dagijay. Kahit asino ay kanaw. Kakaanakan na kano anagapo ijay kabangibang a barangay. Imay da kano pinasyar ni Manang Susan. Kat na imasan damot tan tinagiinom. Kahit imbagam kumaa. Anapuyatan ka, gapo iti kinaariwawa da. Jakon imbaga, anti. Agpaspasensya mat ngaminan itay agdamdamagak. Ammo na mat siguron ti kayat ko asawan iti panagdamag ko. Ni Paulo nga ibakart. Apa di pa si Mang Pike? Saan samot anagawid iti rabi Sinirip ko itay iti silid na ngamawan mo't ijay.
Sa dino kay nga tinaparan na. Saan mo na matatao dito'y balay anak ta? Wen nga ruda. Ngam adda malagip ko nga imbaga ni Harold idi na minsan ang nagsabat kami. Kanya day tabakit? Adda kanumot ar-arman ni Paulo ijay kabangibang a barangay. Amangan no isumot ti kanayon apapanan na. Kit nagsaya atin nga ino pudnong adda man ng ar-arman di anak ta. Wen nga ruda lakay. Punkam to man. Tapno amutamot nga sa ganaan no bilang laang. Wen lakay. Bay ang takasaritak to ni Paulo apaman ang makaawid dito'y balay. Nanang, mga sawa kon. Ha? Mga sawa kan ko na, anak ko. Wen. Sigurado ka? Wen ko naklangarutin. Asino nga iti asawaam? Kat Genobiak asino pa'y kumangay? Ne, akuray ka man. Mga sawa kan ko nam. Ngam awan pa'y matinyam amom anobya, manak ko. Ay kat ma'am amu yung tunayin tundumanon tayo nanang. Ni ka di marikar ti bagbagam nga asawa, manak ko. Wana, taisula ang tinubiak nanang. Anya, ne, kano di mo pa'y matinyaw awid dito'y balay? Saan mi pa'y anaam-amukin ni tatang mo? Kan maysa, nabiit kayo pa'y laeng. Ita, kunam nga asawa mo. Katun asawa akon taamangan nun unandak manin ti sabali. Ha? Isong agsagana kayo nanang, tadumanon tayon. Danda ni makatawunan, manipod nagkalay sa kayo kini Paulo. Apay, di ka pa'y nakargaan ka anakan? Awan pa'y nga rod, auntie. Marigata nagsamatan ang makargaan, gapo iti pan nakarigrag ti si Kuko idi. Ay ka talaga siguro nga awan pa'y. Lalaingan nyo nga minatap no makabukol kayo matan ka anakan. Tane, mapmapanan titawan. Bumakbakat kan lumaklakay kayon. Narigat kayon ton ang makabukol iti anak yun ukwa. Ay, wan nga rod, auntie. Isumat ti sangkadagulit ni Paulo. Nang runa no kasjay ang nakainom nga agawid. Ibagam tuman kitikin kwa na, tabaw-bawasan na ti panaginom na iti arak. Kan numabalin, mangsapul iti pangaldaw at trabaho. Makaapikto ngamin iti salon at ti kanayon a panagpuypuyat na. Isumat ti kanayon nga ibagakan ko na, auntie. Ibagbagak pa'y nga agaplay laangan iti sabali nga agency dagiti security guard. Jay kumapang aldaw ti alaan na nga schedule, tapno saan akanayon nga agpuyat. When ako ma, when no saan, agparishuffle, tapno ma-schedule mat iti aldaw. Isumat ti sang kaibagakan ko na, auntie. Wan mat awan, ngam din ang samat ibagbaga iti boss na. Ay kat kasaritam tumanan ti asawam when no saan, ibagam tamapan kayo laangan iti doktor. Iti kasta, mabalakadan da kayo no anya ti kasayaatan nga aramidin nyo, tapno makabukol kayo matan. Marigar, bakit? Marigar! Lokatan tiri daw ti silid ta. Apa ngayon lak mo ay? Oy! Marigar! Maturog ka dita sa alas, Paulo. Anya? Nabartag ka manin alagawid. Diyak kayat ti makiida iti agat arak. Lokatan tiri daw, kurang de. Maysa! Maturog ka nga ro dita sa alas ko na. Dua! Aguling ka dita. Maturog ka kidin. Tanin, nakababain ka dagiti ka aruba. Lodi mo ba ilang lukatan tiri daw, agulawak dito yan. Unay kamatan, Paulo. Di mat kunak maturog ka dita sa alas. Kanayon lakit di matan akas na. Disturbo ka iti pan naturog. Disturbo sa asawamat. Itaman pa yakas taka, ha? At ang samat sa baling umay dito tunggal at dagit at trabaho, ha? Agpudno ka man, Marigar. Ay, diyak amukan ka, Paulo. Agim-imon ka manin iti angin ako nakon. Di ka gararamit, Marigar. Magduktalak lang at dalalakim. Talaga patayin kayo doa. Ay na, maturog ka kit din, Paulo. Nabartag ka lang. Iso adi mo man amon ti sasawang.
Apay nga taad di ka matlag sikugan. Ay, wan nga ron. Nukunakmat ngamin ang mapantaag pa, doktor. Ngam di mo mat kaya. Adula amin da ita. Talaga sigurong awan pa. Dumteng tulat taman siguro ti panawan ama dantay ti anak. Idyam ngaminan ti uminom iti anak lakay. Ado ti mangibagbaga ang makadadail ka no iti fertilization ti anak. Ha? Apay, numang sapul ka laangan iti sabali ang pagtrabahuam. Iti kasta, saan ka akanayon ang mapuyat? Awan mo nga rin ti sabali ama pero ka katrabaho bakit? Kasano nga awan, kat di kan samat agsapsapol. Agdamag-damag ka ngamin wano agkita ka iti online. Padasik tutag kita hinton makawayaak bakit? Kahit, anya nga iti madamag bakit? Kumusta mo tayo na kita agasawa? Awan pa ka din padamag dano at dan nabukil nga apo ko ta. Awan pa'y mat nga rod, lakay. Ay, awan ang arod. Kumapoy ni Paulo no kasta. Ay kat talaga siguro nga awan pa'y mat, alakay. Urayin tayo lata, bareng makabukil dan tumalaang. Saan nga ta ate anak? Tate ayan ti diferensya, bakit? Ha? Ne, pagko naamat, lakay. Malagip mo ni Dani ka. Apay ni Dani ka. Nanda ni sangapulo at awanda na gayan ayat. Nga mas daawak, tadidamot nakabukil apulos. Idi kwan, sinikugan mo gaya man ti sabali. Ha? Kat ni Maricar, nagsikog iden iti damo anubyo na. Iso na laeng tanaragrag ba? Ti puntok laeng. At damot kabailan da nga agsikog. Ngam saan mo't anaggapo iti anak ta? Lupes nga tayo nga agpaiso ti anak ta. Dahil tati saan tayo nga amaw bakit? Narigat mo't tagpugpug tao. Iso na saysaya at laengan no kasaritam ni Paulaw. Ibagam, tamapandalaangin agpakita iti doktor. Ay na, adula amin day takunak maninanang. Paulo, anak ko, para mutlaang kada kayo nga agasawa ti ibagbaga. No kunak ajak kayat. Paulo. Basta jak kayat ti mapan iti doktor nana. Iso apang nga asiyo, tadi yun sang kadagulid day ta kanyak. Angam anak ko. Awan ti diferensyak nga nga. Saan aga putakunak amapan kayon agpa-doktor? Kat sikan ti adda diferensya na, anak ko. Basta jak kayat. No kayat yun, di da kayon ti mangkuyog kin ni Maricar amapan iti doktor. Basta siya, di dak tupulos mapili. Nawatan niyo. Kumusta nga'y kasinsin? Apay awan pay. Awan pa iti niya, kasinsin. Kaanakak kasinsin. Ha? Ay sus, kumapoy kan sakit di kasinsin. Tumala ka man si Camilo di. Ha? No talaga kamot lahang. Dadda kumamutin asawam ita. Awan tupay lanupyong katlim mabsukan iti kalendaryo. Ni kasinsin Paulomat. Di mo man laamon ti maangawon ako nak. Nakasirseryoso ka manan kasinsin. No awanan tinapatag nga ibagam. Nasaysayat no gawid kalangan. Amangan no jak makapagtepal. Kat anyapay ti maaramid ko ka. Ala! Panaw! Kasta unay tisuron ko, tunggal da kamatanda ti may papan iti anak. Sang kadagulit dalakit din ti panagpa-check up ming agasawa. Ngamjak pulos umanamong gaputa amok iti bagik nga awan diferensyak. Sigurado ak asa anak alupes. Ikarkararag kulatan iti Diyos asapay lakuma taparaburan da kami metten nga agasawa iti anak tapno mapanaknakak kadag iti tattao anagatal ti dila na akabaelak ti pumutot. Aging galaangan ditoy Miss F. To'y pagayam mo, Paulo. Ken ka pagayam Paulo. Di nakgorgoraan wan, ngem para kanyak, nasaysaya at siguro agpaiso numapan kayo agpakita iti doktor. Iti kasta, mabalakadan da kayo no anya tinasken nga aramidan nyo.
Saan met aga po tamapan kayon iti doktor ket sikan ti ada diferensyana. Mapan kayo agpa-doktor para iti fertility ken infertility counseling. Iti kasta ket mabalakadan da kayo para iti medical ken emotional. Ngem no talaga adi mo kayat ay ket adaken kanday ta pagayam ko. Sapay la kumata dumteng tumatlaang ti panawen a paraburan da kayo ti apo iti anak. Alakastan pagayam Paulo, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami, iti ingkay panagdangan.